Kayak apa pengalaman pian selama, ya karena mungkin lah ulun anggap orang akhirnya banyak tahu tentang pian itu dari film, dari lagu Saranjana Kota Gaib jua nang yang pian nyanyikan langsung. Ya, Pak, setidaknya ada kawan berkeluh kesah lah ya. Ya, taurusi lah paling kada hidup. Ya. Ada mengingatakan maksudnya. Mengawani lah intinya tuh sih. Minimal jangan kemalaman bulik kan itu kan. Nah, di situ, Kai, akhirnya padat tuh 7 per 7 ulun setiap hari. Setiap reguler, hari. Alhamdulillah. Selalu nyanyi. Selalu nyanyi. Wah, di situ pendapatannya. Wah, alhamdulillah banget. Alhamdulillah ya. Tapi kejadiannya itu begitu cepat, guys. Jadi kayak tiba-tiba aja patah gitu. Tiba-tiba, oh, oke. Ya, jadi kayak Sebentar. Jatuh itu sempat pingsan. Nah, ulun tahan nih kada, Kai. Alhamdulillahnya bisa. Jadi kayak kadang mati lampu di rumah pada saat itu. Pokoknya kayak drama banar. Sangat akumulatif. Apa? Drama banar. Sumpah. Kayak penyakit ini komplikasi banar. Komplikasi banar, drama banar sumpah. Jadi kita kau nelpon Sudah lobet, suami. Lobet, mati lampu. Dan walaupun pada saat itu tuh handphone kada lobet, jaringan kada ada. Pulang nih, Pulang. Oke, tambah lagi. Tambah lagi, guys. Akhirnya dirujuklah ke Palangkaraya Doris, Rumah Sakit Doris. Rumah Sakit Doris ke, oke, oke. Jadi 10 jam perjalanan nih. 10 jam perjalanan dong. Dan itu makanya kalau ditanya yang paling sakit dari semua itu kayak perjalanan. Kalau kayak yang maulah ulun tuh kayak ibaratnya kada mau bermalas-malasan, kada mau lemah, kada mau ibaratnya motivasi untuk cepat sembuh tuh ulun kada mau mengalihi siapa-siapa. Kita mawarung yuk. Lapahku sandang paluhku buang, kadada kawan kata pacangan. Yakin pang kawa biar saurangan, hampul parasa kaya tarabang. Kahadang handak karam di tangah galas banyu sampai ka muara. Kahadang handak mimpiku pacah biar dalasan balangsar dada, biar dalasan balangsar dada, biar dalasan balangsar dada. Oke, tepuk tangan semuanya. Wah, kayaknya yang gitarnya nih langsung menyanyi oleh yang punya lagu, kawan-kawan. Ini adalah penyanyi dari Jef Banjar, vokalis dari berbagai macam grup jua. Wow. Winda Aldina Kesuma tuh. Halo guys, halo sanak. Maaf nih lagi bindeng. Wah, Pin lagi sakit atau memang baru selesai sakit? Masih tahap pemulihan kayaknya. Masih ya. tahap pemulihan. Kayak masih malahan. Bindeng gitu gak sih? Kada kerasaan kah? 2 hari yang lalu tuh demam-demamnya sih. 2 hari yang lalu demam-demamnya. Tapi karena udah janji akan ke sini, jadi kita harus padahal tetap menepati janji ya. Kayak sudah dipreparekan kayak itulah. Prepare-nya luas banget kan sih, Kak. Oke, ulun akan flashback dulu sedikit bahwa kita pertama kali tetamu itu pas gala premiernya film Saranjana Kota Gaib. Yap. Waktu itu di Cinepolis Key Mall. Dan itu pertama kali jua ulun ketemu Jef Banjar, wawancara langsung, kita belum saling kenal. Iya. Ternyata Winda adalah seorang vokalis di sana. Habis itu ada satu lagi, ada Soma. Habis itu ada Dokter Jeffrey, ada Bang Iben. Bang Iben. Itu. Habis itu berlanjutlah kita DM-DM-an. Yap. Dan pian lumayan lawas jua tuh kayaknya, karena kada diam di sini lah. Iya, bolak-balik soalnya tempat suami Kalteng Kalsel gitu. Kalteng Kalsel habis ya di situ lah. Habis itu kayak apa pengalaman pian selama, ya karena mungkin lah ulun anggap orang akhirnya banyak tahu tentang pian itu dari film, dari lagu Saranjana Kota Gaib jua nang yang pian nyanyikan langsung. Masya Allah. Mungkin perasaan pian aja deh, kan lagu pian semakin naik kayak ini kan. Kayak apa nih saat sampai saat ini berdampak apa terhadap ya mungkin karir pian, penyanyi pian kayak itu nah. Efek dari film yang Perasaan ulun kah apa nih? Perasaan pian. Yang jelas bersyukurlah, alhamdulillah ya, dari ibarat kata tuh kada menyangka lah. Asal kada menyangka bakal se booming ini. Di booming, se-booming itu kayak itu nah, habis itu kayak bisa didengarkan sampai tingkat nasional gitu kan. Iya, iya. Padahal lagu Banjar, bersyukur lagu kita banar sih, nggih, bersyukur banar sih ulun. Ibaratnya tuh ya itulah, kada nyangka. Habis itu berharapnya sih kayak selanjutnya lagi tuh akan terus bisa Ya, ada lagi. Kesempatan-kesempatan yang seperti demikian lagi sih. Terlibat di industri itu lah, Iya, di film, Iya jadi soundtrack. Oke, nah soal menyanyi pian nih. Pian menyanyi memang mulai dulu suka tuju. Mulai halus hobi sih. Pian termasuk yang juara-juara lah. Ya, suka festivalan dulu. Ikut festival band dari halus, festival apa? Singing contest gitu. Singing contest, oke. Suka. Emang hobi sih awalnya. Oh. Anu kah, di rumah katuju benyanyian lawan siapa yang mana? Kebetulan abah pemain musik. Main musik. Main band jua dari Main band jua. Dari anum lo, habis itu akhirnya beli alat lah di rumah untuk sambil menyalurkan hobi abah ya lo. Karena sudah menikah abah nih. Ngalih lo sudah nih. Ngalih kayak apa? Ngalih keluar. Akhirnya nukar alat tapi Jadi di main rumah aja lah. Di rumah aja sidin. Oh, iya. Habis itu apa? Mainlah lawan anak, lawan bini di rumah lo. Iya. Jadi Nyanyi, akhirnya anak nyanyi. nih Ketuju tumpat jua, ketuju jua kayak itu nah. Jadi Apa biasanya abah, musik apa, organ tunggal? Abah keyboardis. Keyboardis, abah keyboard. Berarti biasa ada di wedding, acara-acara wedding. Kalau dulu kada seanu wahini lah. Iya, kada semasif ini. Daripada hobi aja sidin tuh dulu tuh. Kalau pas sudah ulun masih halus tuh lah, paling kayak misalkan ada acara di Sehalus apa pian? SD? Ulun halus dari TK sih. Sudah menyanyi lah. Menyanyi lah. Ngeri jua. Kada kayak umpat. Bujur, Mak. Iya, bujuran. Ada mama di sini. Jadi dulu tuh ada kayak apa namanya ya lah, ada kawasan wisata kuliner gitu kan. Oke. Ulun dulu halus di Kotabaru. Oh, orang, oh, Kotabaru. Ulun nih orang mana-mana kah? Ada dulu, lahirnya mana dulu? Kan kita hanya bepatuhan. Kita lahir di mana? Ulun lahir di Tanah Bumbu. Lahir Tanah Bumbu. Tanah Bumbu. Habis itu masa kecil ulun tuh karena abah kan pegawai, jadi ikut abah kalau misalnya sidin pindah tuh, Pindah tugas, umpat ya? Umpat jua lawan abah nih ke Kotabaru. Berarti akhirnya halus ganal pian di Kotabaru kayak itu kah? Oke. Pagatan, Tanah Bumbu, Kotabaru. Gitu. Kotabaru. Jadi mulai halus tuh memang apa ya, ikut-ikut abah kayak itu misalnya. Nih ada tawaran nih, Pak Budi ya, ngaran abah ulun Pak Budi lah. Jadi ada kenalan gitu kan di kawasan wisatanya tuh, pian bisa kah ngisi anu nih hiburannya di kolam renang gitu, ada acara gitu. Misalnya kayak Oh, bisa, daripada libur kan abah kada ngapa-ngapain dulu. Jadi ya dah, membawai ulun nih penyanyian lah. Dari TK sampai SD ulun situ. Oh. Jadi nyanyi-nyanyi. Lagunya mah lagu-lagu orang tua. Lagu Krisdayanti, Yuni Shara, lagu Novia Kolopaking, bahari tuh. Oke. Pokoknya lagu-lagu yang Lagu-lagu yang lewat dari umur pian lah maksudnya kalau. Karena ketuju di rumah tuh gin jua lo, kalau kada menyetel Haddad Alwi, ya nyetel lagu Novia Kolopaking, Krisdayanti, Chrisye, kayak itu, kayak itu kan. Jadi kayak kada tanpa dihafali beistilah. Iya, kada beistilah dicekoki karena memang autoplay aja di rumah, jadinya nyerap di pian. Nyerap. Jadi pas disuruh menyanyi kayak itu himung ai ulun nih. Halus tuh sampai SD di situ kayak nyanyi ai ulun. Kapan pertama mulai umpat kontes kayak lomba-lomba? Lomba tuh mulai aktif tuh kalau misalkan kontes yang secara apa ya lah besarnya tuh dari SMP. Tapi kalau dari TK tuh emang ketuju umpat singing contest dari misalkan mewakili sekolah TK misalnya lah, umpat kayak gitu. Habis itu misalkan di SD tuh kayak ada class meeting kah atau apa ya? Kalau di SD itu apa yang namanya, kada tahu jua. Pokoknya hari Kartini kah apa? Iya, iya, Winda yang ditunjuk guru nih. Iya. Winda yang ditunjuk guru. Ya, karena guru sudah tahu, wah, ini karena kan harus menyanyi nih. Udah perpisahan kah, Kak ai? Perpisahan Winda. Oke, oke. Patrap bana jua dulu tuh. Oke, bahadroh, habsi, ya, pokoknya kayak itu, kayak itu. Penyairan lah. Ya, bah itu pas SMP hanyar yang bujur-bujur yang singing contest yang ibaratnya tuh lumayan bergengsi lah ibaratnya. Di mana nih? Di mana nih? Dulu tuh tingkat sekolah jua asalnya, tapi se-Kalimantan. Lain, ulun sudah SMP itu di Batulicin dah. Simpang 4. Jadi pindah-pindah terus. Pindah lagi nih. Iya. Nyebrang lagi berarti lah. Iya, nyebrang lagi. Hidupnya kada jauh-jauh dari Jadi SMP itu pindah lagi ke Simpang 4. Oke. Batulicin kalau orang taunya kan. Akhirnya pindahlah ke Batulicin, itu udah umpat, mulai dah berani untuk ikut yang lebih besar tahapannya kayak tingkatannya. Gitu. Tingkatannya. Juara 1 di situ. Juara 2 pada saat itu hanya. Kada serius banget. Oke, iya, itu yang ada serius aja juara 2. Alhamdulillah ya Allah, habis itu akhirnya yang benar-benar serius, tahu artinya latihan, tahu artinya ibaratnya improvisasi apa segala macam tuh ditelateni loh, ibaratnya diseriusi lah latihan. Itu di SMA. Akhirnya umpat. SMA mana? Batulicin? SMA, bukan lagi, Pagatan. Pindah lagi. Oke. Oke. Panjang jua lah. Ayo, kita pindah. Ulun uyuh banar, Kak ai. Udah suka sana kemari lah hidupnya. Banar ulun pindah-pindah nih. Oh, iya. Jadi kada kawa lah kuitan pindah-pindah Iya, memang tugas. Harus ikut loh. Nah, harus ikut kuitan pindah tugas, pindah jua. Jadi akhirnya SMA ya kayak biasa, kayak misalnya lomba mewakili sekolah, terus tuh kayak Peksiminas apa sih namanya? Anu apa, FLS 2N. FLS 2N. Ya, itu kan rutinan tuh setahun sekali tuh. Nah, itu ikut jua, alhamdulillah juara. Habis itu dikirim ke Kan mewakili ngaran sekolahan biasanya kalau juaranya. Mewakili sekolah kayak gitu. Habis itu lomba-lomba lagu Banjar. Iya. Tingkat Kalsel sampai tingkat provinsi, pokoknya tingkat yang lebih naik lagi. Ya, alhamdulillahnya tuh lagu daerah tingkat Sampai yang mewakili ke tingkat nasionalnya atas nama daerah, mewakili Kalsel ke Jakarta atau ke Surabaya pernah sampai? Kendari dulu pernah. Kendari. Heeh. Bintang Radio itu udah kuliah. Bintang Radio udah kuliah. Bintang Radio 2016. SMA pian di mana? SMA ulun nih ya, tadi di Pagatan. Oke, habis itu kuliah ke Tanah Bumbu, kuliah ke Banjarmasin. Oh, nah. Pindah lagi. Pindah lagi ke Banjarmasin. Akhirnya ngekos atau kayak apa? Ngekos dulu 3 bulan. Tapi akhirnya mama menyusul. Wah, kada tahan jua mama melihatakan malah. Jadi ulun ini dengan percaya dirinya kayak, Winda bisa ya, Ma ai. Bisa aja Winda tuh apa, orang kayak bebaya kuliah parak kan. Iya. Ulun dulu di Adhyaksa kan ngekosnya. Tahu. Mama gin tahu. Kuliahnya di? Kuliahnya di Unlam. Ya, artinya nyebrang lo. Parak aja lo. Iya, nyebrang. Jadi di Adhyaksa tinggal, ngekos, besok ke Unlam. Di Jalan Batis gin kawa aja, santai aja. Sementara motor belum dikirim mama nih. Santai ulun nih. Mulai Pagatan lah. Mulai Pagatan dikirim tuh karena, tapi ulun tuh orangnya kada tapi ribet lah, kayak ya sudah emang belum kawa dikirim ai, Winda kawa aja berjalan gitu nah. Habis itu, tapi dulu belum ada segala ojol lo. Iya, belum lah, tahun itu tahun berapa kuliah? 2014, Kak. Belum. Oke, 2014. Masih masa transisi. Masih awal-awal, ya, itu. Belum sampai ke sini. Jadi merasai jua hidup yang tanpa teknologi canggih sih. Tanpa ada order online ya. Dan tahu lah pian, pas awal-awal pindah tuh pas banar HP ulun tuh tertinggal lah di rumah makan, nah itu ya Allah. Jadi HP hilang. Jadi benar-benar kayak nol banget. Ada loh. Kenapa pian jadi satu tamui momentum HP hilang tuh kenapa? Hanyar masuk kuliah lo. Oh. HP hilang. Jadi tertinggal. Nah, itu pang pemirsa. Agak ceroboh aja. Memang harus, iya, harus ada yang apa maksudnya, minimal ada yang memadahi, mengawani ini nah, mengingatakan, mengingatakan maksud ulun, mengingatakan. Jadi memang masa remaja, remaja sih, sudah lewat sih. Sudah dewasa sih padahal sudah kuliah. Ceroboh banar. Habis itu akhirnya belajar dari situ, oh ya harus hati-hati sih kalau tinggal seorang apa, kalau apa-apa sorangan tuh harus sudah lebih mulai jauh kuitan ya lo. Itu udah sebenarnya belajar kayak seorang kayak itu nah. Apalagi tuh pas ulun pertama awal kuliah tuh abah pas saja meninggal jua. Jadi kayak 180 derajat berubah. Iya, berubah lah. Karena ya karena lah yang sebelumnya ada kuitan laki. Nah, ini kayak tapi ya sudah ai jalani aja ulun. Winda bisa aja. Mama ini awalnya kada percaya jua kayak misalnya, mama, kada apa-apa lah Winda ditinggal seorang di Banjar. Kada apa-apa ai, Ma ai, kan ulun sudah lulus nih. Dulu ibaratnya sayang jua kayak alhamdulillahnya dapat jalur undangan pulang lo SNMPTN tuh pada saat itu tuh alhamdulillah. Jadi mas sayang banar ai kada diambil. Habis itu kayak misalnya Winda begawi dulu belum tentu Winda dapat kesempatan yang kedua lagi yang kayak gini kayak itu nah. Habis itu ayo aja, Ma ai, percaya aja jar ulun, karena rezeki ada aja jar ulun lo. Apakah ulun nih ibaratnya kawa aja begawi di mana kah, Ma ai? Kada nyangka kayak jadi penyanyi di Banjar nih. Oh ya. Kada ada menyangka sama sekali. Iya, iya, oke, terus. Kada nyangka sama sekali ulun tuh bakal jadi penyanyi di Banjar. Jadi kayak Oh, jurusan kuliah pian? Kuliah ilmu pemerintahan. Oke. Malah gitu ya. Pemerintahan. Nah. Habis itu sudah ai 3 bulan lah di sini. Akhirnya mama yang kada tahan lo, mama nyusul aja gin. Lagian mama kada ada lagi jua ading. Ada anak kakak, Oh, pada saat itu kakak di pesantren pada saat itu. Jadi anak jauh berataan. Mencar-mencar. Mama nih sorangan lo, Kak. Jadi perasaan sidin kayak apa kayak itu nah lo. Akhirnya diumpati sidin lah ulun ke Oh iya, Banjar. Mau kuliah anak. Nyarilah rumah kontrakan. Ambih mengkos, cari rumah kontrakan. Diam lawan mama. Akhirnya tinggal dengan mama. Wah, enak lagi dong, dimasakakan, nyari bayi. Masak sorang sih. Masak sorang jua lah. Masak sorang jua. Berdua mama, berdua mama. Iya, akhirnya lawan mama. Tapi ya, Pak, setidaknya ada kawan berkeluh kesah lah ya. Ya, taurusi lah paling kada hidup. Ya. Ada yang mengingatakan maksudnya. Mengawani lah intinya tuh sih. Minimal jangan kemalaman bulik kan itu kan. Jangan pada kuitan ini kan biasanya nongkrong-nongkrongnya ya kita kadang kada kawa ngontrol waktu. Bujur sih kayak. Ya, kalau ada yang mengingatakan. Akhirnya lulus, secepat itu lulusnya, 3 tahun setengah? 4 tahun setengah ulun, Kak. 4 tahun setengah. Oh. Sambil ada aktivitas organisasi? Pada saat ulun ada organisasi, cuman kada terlalu aktif jua karena ulun lebih mencari duit sih. Oh, karena memang waktu kuliah tuh mulai job-job panggilan nyanyi. Alhamdulillahnya dari yang awalnya Di mana nyumbang-nyumbang lo, Kak, kawasan wisata kuliner, ingat kada sih di belakang awal-awal jadi itu tuh. Belum ada kafe. Belum, awal-awal jadi tuh. Awal banar ulun meniti karir di situ, Kak ai. Oke, reguleran. Reguleran nah. Jadi awalnya tuh nyumbang-nyumbang dulu kan. Bang, akhirnya diseriusi nih, akhirnya datanglah ke situ. Coba pang ndak bu anu betakun di situ, bujuran anu kah apa kayak, jadi apa namanya, digaji kah atau sekedar aja kayak itu, takun aja di situ. Ada. Anu kan kah, anu bisa menyanyi kah jar, coba pang ya ditesnya aja nih, Kak. Tesnya aja nyanyi ulun situ kayak, eh, besok masuk lah jar. Kayak itu alhamdulillah jar ulun. Ya Allah, langsung. Alhamdulillah jar ulun. Besok masuk lah jar. Bujuran kah apa? Ulun maka ulun menyediakan piagam sudah nih yang bekas ulun menang-menang ya. Kalau pian kada percaya ulun pernah juara. Karena ulun tuh udah seniat kayak apa ya lah dikerjain lah daripada ulun nih kada skill talent yang dengan skill yang ulun punya kayak itu nah, habis itu Mawinda ai bisa aja menyanyi, tapi asalkan lawan mama jar ulun lah. Ulun takutan jua, kayak orang, kayak takut tuh, karena kan Banjar ini luas loh, Kak. Beda banar lawan Iya, dan agak rebel ya pergaulannya. Nah, pas agak rebel. Kada serami sekarang. Dulu tuh sepi, Kak. Kayu Tanjung tuh, emak, sepi banar. Mak, iya. Wahini, emak. Wahini keramian. Keramian wahini. Keramian wahini. Jadi kayak maingatakan dulu tuh mah, ya, jauh banar malah kita tuh. 10 tahun yang lalu sudah sekalinya. 10 tahun yang lalu lah, 2014 leh. Iya, 2024, 10 tahun yang lalu. Belia banar masih. Belia banar. 2008 itu umur ulun 18 tahun masih. Iya. Ya. Nah, habis itu akhirnya disuruh nyanyi, digaji situ, alhamdulillah, kayak pada saat itu budgetnya Apa? Bulanan? Mingguan? Per datang. Per kali datang. Oke, Alhamdulillah dikasih. banget. Jadi per datang 120.000 dibayar. Lumayan. Dan pian tinggal nyanyi lo. Tinggal nyanyi. Karena kan pemain band, pemain musik sudah ada. Pemain musik sudah ada. Pian tinggal naik. Dan ulun belajar public speaking di situ, Kak. Oh, Asalnya ulun diem loh, Kak, kayak kan siapa? Orang lomba kada bisa ngomong dong. Taunya Orang tahu. Anak Taunya disuruh nyanyi aja lo, kada nyanyi bisa kada yang boleh bepandir. Ya, menyanyi, menyapa-nyapa penonton, wah, jauh awak. Kada bisa. Jadi kayak belajar public speaking tuh pertama kalinya ya di KWK jua. Jadi ada namanya Kak Sani, makasih Kak Sani. Oh, Nah, sidin itu yang sambil melajari ulun jua ngobrol lo, kayak melajari Contohnya kayak apa? Kayak misalnya nih, dulu lo pertama nyanyi itu ulun kayak diam, nyanyi, lagu berikutnya nyanyi lagi. Jadi kada ada yang selamat malam teman-teman semua, selamat Paling selamat malam. Habis itu kayak kosong nyanyi aja kan, kada asik loh, Kak. Akhirnya ulun mikir loh, Kak, kayak apa sih, Kak, jar ulun lo, misalkan anu tuh, coba pang ajaki ulun ngobrol, Kak, jar ulun lo. Ulun bingung jua nih kayak apa, jar ulun, masih penyupan nih kisahnya. Penyupan wahini. Akhirnya Kalau berarti dulu kalem lah. Kada Kalem buai sih. Iya, tekalem daripada sekarang lah. Kalem, ya, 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 ya. Oke, ini kan, wah, ini kan kada bejeda ya lo. Ya koma lah dia sedikit. Habis Jadi akhirnya belajar lawan sidin cara ngomong, nyapa, nyapa Lebih interaktif dengan penonton. Interaktif. Yang ketidak dikisahkan ibaratnya tuh kayak, panas banget lah hari ini nih, kayak, wah, kayak apa lah nih, tapi kita nih tetap anu pang, soalnya banyak banget pengunjung nih, bla bla bla. Akhirnya belajar kayak gitu kan. Interaksi jar sidin, terserah ikam ngomong apa jar sidin, yang penting nyambungkan ke lagu kan. Misalnya lagu berikutnya apa? Siapa nih yang lagi patah hati atau apa? Nah, akhirnya diajarin kayak gitu. Terbiasa akhirnya. Belajar dengan praktek langsung berarti. Praktek langsung, sidin ngobrolin ulun. Win, Win, kayak apa nih hari ini, sibuk apa, bla, bla. Ngobrol sambil cerita gitu. Awalnya gugup, Kak, panas dingin, Kak ai. Karena beda dengan lomba. Lomba tuh berdiri, nyanyi, selesai. Putar balik, udah. Iya, karena kan ada juri, ya minimal tiga orang lah ya. Tapi kan ibaratnya ketika sepasang mata tidak peduli dengan pian, kayak apa rasanya? Kada semua peduli kan? Iya. Buannya kan tahu mendengar aja. Iya, betul. Nah, jadi pas ulun di KWK itu bujuran belajar banyak sih, alhamdulillah, dari situ. Belajar kayak apa cara menyapa audiens dan sebagainya lah, alhamdulillah. Berapa tahun bertahan? Di KWK tuh kah? KWK tuh ulun putus nyambung. Kayak hubungan putus nyambung. Iya dong. Sawat, Kak ai, KWK tuh ulun sekitar 2 tahun setengah. Oke. Habis itu ulun Lawas tuh. Stop lo. KWK, Gara-gara KWK apa? Gin putus nyambung jua lo, Kak. Iya, KWK tuh pada saat itu juga kayak mengalami krisis jua lo. Oh iya, iya. Lagi drop, drop ada juga kan. Pendapatan. Biasalah kayak itu kan. Habis itu stop, di-stop dulu nih. Yang hiburannya stop juga karena sepi. Karena yang bayar kan manajemen KWK juga kan. Pian nyanyi di sana setiap malam atau ada malam-malam tertentu? Kemarin tuh sempat dua malam sampai tiga malam kayak di situ, lumayan. Dalam seminggu itu? Dalam seminggu. Artinya sambil kuliah lah, sambil jalan, kuliah tetap, sambil utama nyanyi kuliah. Jadi kerjaan. Nggih, kuliah tetap utama. Bertahan hidup banar di Itu tadi yang pertanyaan Kananda, organisasi sibuk lah. Ulun tuh ikut organisasi sanggar seni. Sanggar seni di kampus, tapi bisa dibilang ya aktif kalau seandainya ada event, ulun ikut, ya, apa, ibaratnya berkontribusi juga. Cuman kada seaktif yang lain karena yang lain mungkin bisa leluasa ya waktunya ya. Nah, habis itu ulun kan udah mulai di situ. Nah, karena di situ sudah mulai apa ya, rutin, teragendakan. Alhamdulillah, Kak ai, ada tawaran lain. Apa tuh? Tawaran dari orang audiens yang mendengar, mungkin tertarik gitu lah, alhamdulillah lah. Maulah nyanyi di sini, jar, di sini. Di sini nih apa? Di apa? Ikut grup kami lain. Grup, bisa kayak gitu ada. Oh, ya, ikut terus? Grup kami maulah. Habis itu ada yang bawain festivalan, ada yang bawain apa namanya, reguleran di hotel misalkan ya, tempat kafe atau segala macam. Kayak next step-nya nih lah. Next step-nya. Jadi tawaran yang lain itu datang dari KWK itu. Oh, dari orang yang mendengarkan langsung. Mendengar audiens kayak mungkin ya, alhamdulillahnya suka kayak itu. Iya, iya, bujur, bujur. Boleh dong, karena sekali-sekali main ke ini gitu. Habis itu boleh kan bisa disebut? Boleh, boleh. Nah, jadi pas yang kedua itu ulun nyanyinya di, dulu ada resto dimsum punyanya Jalan anu lo, Ola, Sudirman. Ola Ramlan dulu. Tahu di sekitaran anu apa? Pokoknya sekitar Gatot lah ya. Ya, di situ lah pokoknya. Alhamdulillah di situ akhirnya ditawarin. Nah, di situ, Kak ai, akhirnya padat tuh 7 per 7 ulun. Setiap hari, setiap reguler, hari, alhamdulillah. Selalu nyanyi. Selalu nyanyi. Wah, di situ pendapatannya. Wah, alhamdulillah banget. Alhamdulillah ya. Kalau gasan sorangan, ya lebih lah ya lo. Akhirnya bisa dibagi. Mungkin rezeki pas lawan mama pang. Akhirnya rezeki lawan ya mama terasa. Kalau sendiri belum tentu. Oke. Alhamdulillah pas lawan mama tuh rezeki, dan ulun pun kada pernah sendiri, Kak ai. Kada wani lo awalnya tuh, kayak mama gin beganangan lo, Kak, kakak ulun gin kayak menyariki, kayak kakak lakian ya bah, kayak rasa nyanyi lo ikam ini, kayak iya tapi nyanyinya minda kayak ini kayak ini kayak itu nah, dijelasakan ya lo tinggal dikitan. Nini gin awalnya kan kayak dulu tuh penyanyi tuh kayak ini kada sih, Kak, dianggap kayak biduan. Iya, biduan tuh, tapi kayak lebih ke negatif kada sih dulu. Ya, ya. Nah, kalau di kampungan kayak gitu kan, kayak dianggap. Tapi padahal sih mereka tuh kada tahu sebenarnya penyanyi yang profesional tuh kayak gimana sih. Iya. Ya kita jual suara kan sih. Iya, bujur. Penampilan kan, betul, performance, betul. Bukan yang lain-lain kan. Kalau kita sebagai penyanyi bujur kayak gitu. Kan ini skala kecilnya, ini skala besarnya lagi masih ada nih gitu nah, yang di kota kalau akan di-publish, akan di Tapi dulu memang penyanyi itu ya dianggap kayak gitu ya, kurang. Iya lo. Kayak wah ini sudah luruh deh istilah itu, kada ada lagi, sudah luruh karena sudah kan kayak semua kan bisa ya, maksudnya tembus aksesnya. Kalau di kampung-kampung kalau dulu tuh kayak dianggap gimana gitu ya, masih kayak wah kada mungkin nih kan menjadi seseorang kalau ke kota kayak gitu loh. Habis itu dianggap gimana gitu penyanyi itu, kayak dianggap kayak apa gitu. Pokoknya negatif lah. Kayak ya seperti itulah. Apalagi tahu Winda nyanyi di hotel Golden Tulip nih misalnya. Padahal lu nyanyinya di kafenya kan, restonya. Iya, di restonya. Bukan yang di ininya kan. Ya itu ya anggaplah ulun menganggap itu tuh sudah berakhir, maksudnya pemikiran-pemikiran itu sudah lewat. Kalau kita yang ini kan tahu, kalau orang yang di sana kan belum tentu tahu. Jadi ya udah sih, sampai ulun masuk koran lo kayak bujur kah Winda menyanyi di hotel bla bla bla. Inggih, ulun nih dengan bangga polosnya kayak inggih nih di hotel. Dikira nih bangga. Sekalinya lah. Iya, konotasinya tuh kayak dianggap kenapa jadi di hotel menyanyi, padahal kan memang orang disediakan tempatnya. Iya, di resto nih kayak gitu lagi dijelasin nih. Di resto nih, bukan yang dikira negatif loh hotel tuh, Kak, gimana sih kayak gitu nah. Akhirnya ulun jelaskan tunggal dikitan kayak ini nih, ay, ulun kirim video, ulun lihatakan. Oh, kayak itu kah. Oh, sedetail itu kah biar menjelaskannya. Oh, soalnya ulun termasuk keluarga yang ini nih, Kak. Kayak ya jangan macam-macam lah ikam, kayaknya diwarahakan orang kayak ini. Kayak ini care lebih intens untuk nah, jadi kayak ditagur tarus tuh nah, kayak Strict parent kah namanya? Kada jua pang strict banar. Kada jua pang strict banar. Tapi kayak diwanti-wanti tarus. Alhamdulillah pang ada sisi baiknya jua, iya, bagus. Cuman itu pang harus menjelaskan detail itu pang. Ada ulun tuh nyanyinya yang kayak gini, kayak ini nah nih, kayak ini nah tante. Nini mama oleh mama. Nini ulun dari mama. Oke. Nini dari abah sudah ada lagi lah. Oke. Tapi tante-tante yang dari abah, yang ini nih yang di Pagatan di Iya, di Pagatan Tanah Bumbu tuh anu jua sidin ikut komentar jua kan, jadi penyanyi yang kayak apa nih, kayak gitu nah. Oke, oke, oke. Jadi akhirnya ulun jelasakan, ulun kirim video ulun seperti ini, seperti ini, akhirnya mereka menerima. Oh, ya udah kada apa-apa, lanjutkan aja. Oh, asalkan ternyata tidak seperti yang kubayangkan. Seperti yang dibayangkan sidin kayak itu nah. Dan jua mama selalu ikut lo. Iya. Jadi akhirnya mereka mempercayai aja, kakak jua segalaan. Jaga diri baik-baik aja lah gitu. Inggih, alhamdulillah akhirnya itu sebelum itu belum berhijab, belum berhijab tuh, 2016 baru berhijab ulun. Oh iya. Oh, jadi masa-masa kuliah tuh masih kadang-kadang aja ya? Iya, masih masa transisi lah ya. Masa transisi, asik. Nah, akhirnya berhijab tuh setelah ikut Sansik Hijab Hunt. Oh, ikut kompetisi. Oke. Nah, dan pian saat juara-juara ada ulun juara di Kalselnya, ada beberapa juara loh yang terpilih. Sebentar, satu lagi ada Sansik Hijab Hunt kawanku nih. Gitu. Rinda tuh tahun berapa? Tahu Rinda. Oh, tahu berteman Anda? Tahu, berteman. Oh, tapi iya. Berteman di sosmed aja sih. Oh iya, belum karena pernah inya jua maksudku Sansik. Iya, rasanya beda tahun, beda tahun. Beda tahun kayak ada. Ulun tuh 2016 kalau nggak salah tuh. Oke, oke. Rinda tahun berapa ya? Aku bapak tahun itulah. Bakalan di IG kok. Ya, oke. Tepuk tangan dulu dong. Lumayan loh, lumayan. Oke, kayaknya tapi Rinda minum dulu. Tapi ya, waduh, sudah habis orang. Bismillah. Tambahi kah? Keringat pian. Iya, makanya keringat banget nih. Ini kayaknya kita belakangan makin ke sini makin humap harinya nih, mungkin karena akan memasuki musim kemarau, pikir. Gila. Tapi artinya apa yang wahini orang taunya pian punya lagu sendiri, punya band, ya pian melewati masa-masa transisi itu tadi ya lo, nyanyi di kafe beberapa tahun sudah, sampai Kak Jeffrey melirik. Eh, ketemu nah, ketemu Kak Jeffrey di mana? Jadi dulu tuh ulun berapa kali tuh kayak se-event lawan Kak Jeffrey tuh, ulun umpat misalkan ulun ngisi acara nih. Sidin bapak. Sidin ngisi acara bintang tamu. Tapi belum dokter waktu itu. Sudah sidin dokter umum loh. Waktu itu masih sekolah kayak rasanya sidin. Ya, waktu itu maksudnya waktu ketemu pertama kali ya. Iya, belum jadi dokter rasanya. Iya. Habis itu sidin masih lawan Kak Niluh. Oke, Kak Niluh ini kan vokalis pertamanya Jeff Banjar kan, singkatku kayak gitu. Oke. Ketemu pas ulun umpat lomba lagu Banjar tuh lagi festival banar ulun tuh. Taman Budaya. Karena di acara pas Ramadan kaytu nah, Kak. Oke, berarti event lah. Pokoknya beberapa kali lah, dua atau tiga kali ulun ketemu Kak Jeffrey tuh. Entah sidin menyadari atau tidak, tapi sidin melihat ulun jua ternyata di situ. Habis itu akhirnya ditawari tuh menggantikan Kak Niluh, mau lah membackup-kan Niluh jar. Oh, sorry, sorry, anu. Membackup-kan. Mau lah membackup-kan Niluh. Asalnya membackupin lo, habis itu soalnya alhamdulillah diajak berkarya bersama. Alhamdulillah. Akhirnya masuknya Kak Winda pun lagunya semakin banyak, semakin variatif, dan recordingnya ulun pikir, wah, produktif banar ini Banjar nih. Oh, gitu, makin banyak ya. Alhamdulillah. Oke, kita langsung ke pertanyaan netizen, jar. Oke. Pertanyaan pertama dari Maulidayan. Ceritakan asal usul lagu Dalas, Kak Win. Wow. Asal usul lagu Dalas. Siapa itu, Kak? Yang bertanya? Maulida. Oh, IN. Itu keluarga jua padahal. Oh iya kah? Ada pernah mengisahkan pian asal usulnya? Inggih, asal usul ya. Kalau misalkan banyak yang nggak tahu jua kan? Ah, asal usul lagu Dalas lah. Itu kayaknya lebih tepatnya sih Kak Jeffrey Ongke Eben sih lah, tiba-tiba iya, ide ya karena inya yang mengolah. Iya, mengolah ya. Pian tinggal nyanyi. Tinggal nyanyi nah, loh. Tapi sepengetahuan pian kayak apa? Apakah kayak apa pian diminta nyanyikan itu tuh? Pada saat itu men kada salah nah, men salah ulun koreksi karena Kak Eben, Kak Jeffrey. Kira aku bujur. Itu gasan pertama gasan film pendek kayak lagunya tuh. Oh. Iya. Kalau kada salah itu gasan film pendek. Habis itu ya udah kayak kada dan lagu Dalas belum itu pun, belum dimasukkan ke satu album, belum lagi. Belum, pada saat itu artinya belum. Mencar-mencar masih dalam Belum dirilis sudah di ibaratnya dipakai gasan film pendek itu kalau kada salah lah, mun takutan nah. Iya, bisa salah. Tapi itu tahun berapa lagu Dalas? Dua, ma itu produksi 2022 kayak. Iya kah? Kalau kada salah ya. Inggih pas Covid tuh kai. Iya kah? Inggih. Keren, keren, keren. Jadi memang Kak Jeffrey Ongke Eben tuh nya suka kada usah nunggu apa ya, pokoknya kalau ada waktu luang langsung bikin lagu. Oh iya, iya, cepat mengeksekusi ide lah ya. Iya gin kadang-kadang lah kayak kada bisa aja tuh kayak menciptakan lagu buhannya tuh kayak Keren. Memang jenius di mobil kah, di mobil kah lo. Terus tuh kayak nah direkamnya langsung kayak gitu Kak Jeffrey Kak Eben tuh. Oh. Jadi kalau misalkan tanya asal usul kayaknya lebih tepatnya ke Kak Jeffrey Kak Eben sih. Ke sana, karena aku takunakan via DM buannya lah. Iya betul, tanyain Kak Jeffrey nanti. Tapi kalau misalkan arti lagi lagu Dalas kalau ditanya mungkin misalnya pemirsa belum ada yang tahu ya. Banyak yang kada tahu pasti. Oh iyalah. Nah, singkatnya kayak ini, kalau Dalas itu diartikan sebagai kita tuh tugul kayak itu nah. Tugul. Tugul berusaha kayak ya bisa diartikan kayak waja sampai kaputing jua kali sih kayak Dalas balangsar dada. Dalas balangsar dada tuh kayak walaupun hangit kayak itu nah tetap dihajar aja kayak itu, dilewati. Tetap di Pantang menyerah lah pantang intinya. Menyerah, Dalas. Kayak gitulah Dalas lah ya. Keren, keren, keren. Iya, kena rincinya ke Pak Dokter lah kena. Ya betul, tanyakan asal usulnya. Dan termasuk seneng banar dengan lagu Dalas. Masya Allah. Wani memutar sorang biar menyupir sorangan. Tapi pas lagunya tuh kayak mengiringi perjalanan. Kayak trip ngetrip kita asik lah. Tapi gara-gara film jua sih. Semakin booming lagunya semakin. Ya kawan-kawan yang mungkin belum mendengarkan Dalas, dengarkan dulu lah. Yep, ada langsung betul play sekali. Cari. Video klipnya laki-laki yang sangat gagah lah. Wow. Jangan official music tahu di urang nah, gitar aja sidin. Oke, next question. Nat Nat Koko. Kapan rencana lagu baru lagi bareng Jeff? Wah. Oh, lagu piannya nih, piannya bareng Jeff ada lagu baru lagi pabila aja. Ada pokoknya. Ini kita sudah berapa kali produksi lagu baru, jadi tunggu aja tanggal mainnya. Tunggu aja tanggal mainnya. Kayaknya tahun ini jua kalah. Insya Allah tahun ini. Tunggu aja buhannya. Mun kada rilis di akun buhannya, tunggu aja di akun film, siapa tahu. Nah. Oke, next. Syarifah Nanas, weh. Teman kita bersama ini. Apa yang membuat Kak Winda yakin meninggalkan Banjarmasin demi ikut suami? Nah, ini kayak ceritanya nih. Meninggalkan Banjarmasin, pian. Tidak meninggalkan banget sih. Kada meninggalkan banar jua, Nas ai. Ulun masih anu Nas ai, masih bolak-balik ulun nih. Nah, kayak pian jua, kada kawa jua meninggalkan langsung. Kayak apa kita? Pian ke Kalteng ya, impot suami itu ke Kalteng ya lo? Iya, suami di Kalteng. Terus ya karena alhamdulillahnya suami tuh memang sudah tahu Winda tuh pada dasarnya kan kayak ya apa ya, ibaratnya tuh sidin memahami dunia ulun tuh. Ya. Ibaratnya dunia tarik suara, entertain lah ya. Dan sosialnya jua. Dan sidin tuh kayak masih mengizinkan ulun tuh nah untuk berdaya di sini. Alhamdulillahnya. Jadi ulun tuh kada pernah kayak memaksa ulun anu lah, misalkan pian bawai ulun kawin tapi pian harus kayak ini, kada. Tapi inya udah tahu sendiri kayak ibaratnya kada, misalkan pian memang masih mau di jalan ini, berdaya di jalan ini, kada apa-apa. Jangan ibaratnya tuh mungkin suatu hari pian harus ikut secara ibaratnya tuh tinggal di sana lawan sidin. Tapi saat ini kan memang umpat jua. Umpat jua, cuman bolak-balik kayak gitu kan. 2 bulan sekali balik, 2 bulan sekali balik kan, masih yang dalam artiannya tuh kayak masa transisi sebelum ulun benar-benar ke sana kayak gitu nah. Oke itu. Mungkin suatu hari. Sebentar, ulun kada ingat tahun pian menikah nih kapan gerang? 2023 baru aja. Oh, berarti ini tahun-tahun pertama masih ya? Ya. Oke, oke. Jadi kayak karena banyak pertimbangan jua lo, Kak, kayak sebenarnya pengennya sih di sini aja ya sama suami ya. Sebenarnya cuman Tapi kan suami karena memang tugas jua di sana. Iya sidin, inggih sidin tuh kayak tugas di sana, lawan jua ada beberapa apa ya lah, tanggung jawab yang memang harus di Iya, stay. Ditanggung sidin gitu, dari tanggung sidin di sana. Oh, mengerti, bisa dipahami. Mengurus usaha lah segala macam di sana. Jadi ulun sebagai istri mendukung sidin jua harus ya lo. Iya dong. Sidin mendukung ulun jua masih tetap berdaya di sini. Yes. Jadi kita ambil jalan tengah, ya udah kada apa-apa pian selama dalam kurun waktu yang batas waktu sekian, pian boleh bolak-balik dulu sementara ini kayak gitu. Jadi memang bersepakat lah ibaratnya tuh. Bersepakat sama-sama baakuran di awal dulu jalan tengah lah ibaratnya. Jadi kalau ditanya ulun tuh memang ulun yang maksa buat bolak-balik kada jua biasa. Jadi memang dipersilakan aja. Iya, iya, jadi laki tuh mengizinkan gitu nah, Kak. Kayak gitulah. Intinya izin laki lah. Iya, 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 itu penting. Dan ulun kada meminta yang istilah apa, kada, sidin santai Mengantongi ridho suami. Ya, betul. Itu maksudnya. Karena sidin mendukung ulun untuk berdaya masih di jalan ini. Iya, iya. Ketemunya di mana? Kebetulan sama-sama mahasiswa ULM. Oh, sekampus. FISIP Oren. Oh, sekampus. Sekampus. Oh, cinta lokasi nih, cuy. Lokasi. Oke, next question ya. Yep. Loli. Apa sih? Halo Kak Loli. Tim, oh, teman nih, Kakak Teman, Loli. Teman, teman. Tim bubur diaduk atau tidak? Seriusan, Mbak? Serius bener pertanyaan pian nih lah. Serius banget pertanyaannya. Ya Allah, aduh. Salah mana jawabannya? Apa pian, Kak? Tapi tidak. Kada. Tidak diaduk. Wow, sama kah? Sama. Wow, itu ada filosofinya loh, Kak. Iya kah? Iya dong. Kayak agak kurang anu aja kalau dia. Kayak kalau kita tuh kayak menikmati estetikanya sampai akhir. Iya, jadi ujung-ujung aja dulu. Jadi biar kada terhambur dulu bawang-bawang, kacang-kacangnya sama. Kayak gitu, kayak. Tapi itu ada maknanya benar? Ada maknanya, ada sih. Oh, tahu aku kada mencari tahu. Coba netizen komen, ada maknanya kada sih bubur diaduk dan tidak itu? Oke, next question. Soma lo. Wah, ini ading Soma nih. Soma hadir. Kak Winda itu kok bisa biar pilek atau lagi sakit nih? Lagi pilek. Nah, ini lagi pilek nih, apa Lagi sakit. Powernya tetap stabil, kuat banget kayak ditempel pakai lem Korea. Wow. Wah, berikit banget. Iklan nggak ada sih? Pakai lem Korea. Kenapa jadi bisa tetap stabil dan kuat powernya? Karena kan Soma juga nyanyi. Iya. Dan pian dalam satu grup nih. Nah, kayak apa? Kadang-kadang berartinya tahu lo pian pas lagi sakit, pas lagi pilek, tetap aja perform. Nah, kayak itu maksudnya. Kayak mengusahakan untuk tetap ini sih, kayak yang terbaik sih ketika perform. Sebenarnya kalau misalkan dibilang lemes, lemes lah, kayak pada saat kayak gini nah lo. Tapi kalau perform tuh harus profesional loh, Kak. Jadi harus yang terbaik lah yang bisa kita gaskan kan kita lah kan gitu. Menunjukkan sesuatu nih ke orang loh. Jadi semaksimal, tetap maksimal yang di kita bisa. Karena urusan yang habis turun panggung batuk kah apa kah itu urusan belakang dulu, kayak aja dulu. Yang penting pas penampilan. Intinya pas perform, Perform ya. Totalitas lah ibaratnya diusahakan kayak gitu. Tapi berkali-kali lah kayak itu. Kadang pas Sering, nyanyi pas, sering. Iya, kenapa ya, Kak? Nya selismani mana pas handak ada acara lah. Kayak ini nah. Jadi pas balik ulun handak podcast malah selismaan. Yes. Habis itu karena yang semalam berapa kali kayak event-event nyanyi tuh selismaan jua pas ke Kotabaru apa segala macam tuh mah jangan kenapa yo lah penyakit ini. Sama-sama. Ulun tuh kadang bila pas handak syuting ada jerawat lah, habis itu demam lah, habis itu ada hauran harus mengurus sesuatu lah. Ada Kenapa aja yo? tuh, nah. Bila Ada aja. Terlapis-lapis jadinya urusannya. Makanya kayak ada aja kayak itu. Tapi kan akhirnya kita bisa memanajemen emosi maksud lo. Nah, Bisa mengatasi hal itu tadi karena sering melewatinya. Orang tuh harus tahu kayak itu nah. Ya. Ibaratnya orang pasti tahu, cuman kita kada apa-apa, tampilkan aja kalau kita tuh kada apa-apa kayak itu nah. Kayak itu aja sih berusaha untuk Nah, itu tipsnya Soma, siapa tahu bermanfaat untuk Soma ke depannya karena Soma masih panjang juga karirnya nih. Soma sudah berapa gabung ke pian udah berapa waktu? Setahun? Setahun pas ulun kawin tuh nya gabung kai. Oh ya, berarti yang kita ketemu di Kimol tuh pun Sudah Soma, masih beberapa bulan baru kumpul ya lo. Iya, bujur. Modelnya tuh kayak itu. Tapi Soma keren banget loh. Mudah-mudahan lah Soma ke sini lah kena lah. Iya, Soma ditunggu. Harus sempat ke Warung Poros biar kamu. Oh, udah, aku Jeff Bajir sudah satu grup. Tapi satu episode, satu episode. Biar banyak episode. Biar banyak episode. Kayaknya bubuhan kita-kita aja nih isinya Warung Poros lah. Jadi kayak bubuhan kita-kita aja. Oke, next question. Ada Anwar Firdaus, apa pengaruh patah kaki kah performa nyanyi kah sekarang? Wow. Nah, apakah ada berkahnya? Oke, ulun akan melanjutkan pertanyaannya Anwar karena ini jadi pertanyaan ulun jua. Wow. Jadi Kak Winda kan beberapa waktu lalu ada, kada tahu ulun kah, apakah itu patah kaki dalam bentuk yang kayak apa? Apakah pian melalui proses operasi atau sebelum kejadian itu ada suatu kesalahan yang pian alami sampai pian apa, melalui pengobatan yang begitu cukup makan waktu, ulun pikir. Karena ulun memantau perkembangan pian. Nah, kayak apa tuh? Oke, oke. Awalnya kayak apa? Jadi memang itu tuh kecelakaan, kecelakaan jatuh pang, Ka ai. Jatuh. Jatuh dari motor, nggih. Jadi karena jalanan di depan rumah tuh licin loh, habis hujan. Tapi kejadiannya itu begitu cepat, guys. Jadi kayak tiba-tiba aja patah gitu. Tiba-tiba, oh, oke. Ya, jadi kayak, Abis sebentar. Jatuh itu sempat pingsan. Nah, ulun tahani kada, Ka ai. Alhamdulillahnya bisa. Jadi kayak udah sempat yang pernah sih, kada sih kayak menginging telinga, Kak, yang lari Iya, iya, karena benturan. Kayak storing gitu, Kak. Iya, iya, iya. Sebenarnya kan ada benturan sih, Kak. Maju sedikit, Kak. Maju sedikit. Kok mundur sendiri ya saya? Ya, oke. Oke. Jalan kali. Jadi kayak telinga tuh sudah menginging loh, kayak udah mau pingsan, tapi alhamdulillah masih dikasih ketenangan lah pada saat itu, kayak sempat tarik nafas, keluarkan, kayak berusaha untuk tenang. Siapa yang ada di sekitaran pian pas kejadian? Pada saat kejadian itu bener-bener berduaan doang lawan keponakan laki. Oke. Jadi kelas 5 SD loh dia. Oke. Habis itu karena ulun merasa loh kalau ulun nih apa, pingsan atau kenapa-napa, ulun akan lebih khawatir dengan ini anak ini kan. Oh. Akan lebih khawatir lawan keponakan ulun nih. Oke, oke. Kesian loh inya, Kak, shock jua loh. Iya, iya. Jadi akhirnya ulun berusaha untuk tenang. Kada apa-apa tante, intinya kamu cari bantuan ke orang ke mana aja terdekat, siapa yang bisa kamu minta tolong. Waktu itu mama kada di rumah? Mama dikasih tahu setelah sudah beres. Karena memang ulun Oh, indah, indah mama beganangan. Karena sidin kan kalau pina beganangan apa. Suami di mana ketika itu? Laki begawi, Kak. Pada situ tugas lapangan lagi. Jadi Itu kejadiannya di Kalteng? Di Kalteng, di tempat suami. Oke. Jadi pas mau jalan, jatuh dan kejadian begitu cepat. Ya, ya, pokoknya tiba-tiba aja. Tiba-tiba aja kayak langsung patah. Kada gerak, kaki ini kada gerak kah? Sebelah mana gerak? Ujungnya di sebelah kanan nih, Kak. Oke. Ujung kaki itu gerak loh, alhamdulillah, Kak. Artinya kada kena saraf kayak itu nah. Kan yang bahaya itu saraf loh, Kak. Nah, tapi tulangnya tuh kayak ulun tuh sudah tahu kalau itu patah pas jatuh tuh karena bunyi. Prak gitu kan. Oke. Bunyi tuh dan langsung telinga tiba-tiba nginging aja. Habis itu kayak Ya, model raum lah, ya, raum. Ya, nah, kayak raum. Hanyut kuning juga. Iya, hanyut sama naning. Tapi ulun di situ kayak sudah kayak alhamdulillah, sebelum itu tuh ada beberapa waktu sebelumnya tuh ulun ada menonton di reels tuh kayak Apa? Apa ya? Bantuan pertama, apa ya? Pokoknya Oh, iya, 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 kayak tips untuk ketika kita lagi dalam keadaan yang darurat dan darurat tuh kita harus kayak apa gitu nah. Jadi itu membantu banget loh, Kak. Oh, jadi gara-gara tontonan nih ada, tontonan. Wah, aku harus bersikap kayak ini nih. Jadi ulun harus bersikap anu nih, kayak tenang, tarik nafas. Yes. Jadi ulun bilang langsung cari bantuan kamu ke, untungnya inya bisa pakai motor kan, cari bantuan dia ke desa. Itu jauh, Kak, dari rumah ke desa. Sebentar, ulun mapping dulu. Kalteng ini mananya? Kaltengnya tuh ulun di Pangkalan Banteng, tahu nggak? Kecamatan. Tahu lalu, iya. Pokoknya itu tuh Palangkaraya lewat. Palangkaraya lewat. Oh, memang agak jauh ya dari kota ya. Palangkaraya tuh udah masih 7-8 jam lagi, jauh. Oke, lumayan jauh. Ulun dari Banjar 14 jaman lah. Wes, lumayan jauh. Oke, lanjut. Jadi tinggalnya tuh di, bayangkan lah hutan sawit ya. Oke, oke. Nah. Bisa, ya masuk akal sudah. Sudah, sudah mulai masuk akal. Ya, Oke, itu. Jadi kenapa jadi kada ada orang yang bantu pada saat itu? Karena memang sesepi itu, Kak. Ya, jauh. Kondisi dari jalanannya. Pemukimannya itu renggang-renggang lah ya. Jauh lah, ada 100 meter, 200 meter baru ada, 300 meter baru ada rumah lagi. Jadi handak nelpon suami, baterai lowbat, Kak. Oke. Kondisi apa, pada saat itu juga mertua lagi kerja, mintuha bini lagi rewang. Hah? Lagi rewang tuh, rewang lah. Ada rewang. Kalau di Jawa tuh rewang tuh kayak kita tuh kayak begawian orang handak kawinan tuh nah, Kak. Hah? Rewang. Kayak gotong royong handak, orang handak kawin. Oh. Orang handak kawin nih. Jadi ibu-ibu biasanya kan ngumpul tuh rewang, Oh, iya, iya. masak-masak. Di satu rumah tetangga atau Ah, itu. Ulun rencananya handak ke situ jua, tapi mau jalan dulu ke desa nih rencananya, pengen ngecas handphone lah apa segala macam. Karena mati lampu di rumah pada saat itu. Pokoknya kayak drama banar. Sangat akumulatif. Ah, apa? Drama banar, sumpah. Kayak penyakit ini komplikasi banar. Komplikasi banar, drama banar sumpah. Jadi kada kawa nelpon Sudah lowbat, lowbat, mati lampu. Dan walaupun pada saat itu tuh handphone kada lowbat, jaringan kada ada. Pulang nih, oke, tambah lagi. Tambah lagi, guys. Jadi yang memang apa ya, Alhamdulillahnya kawa tenang kaya saat itu tuh. Oke. Habis itu nunggu setengah jam. Ulun dalam posisi yang berabah kada kawa, beduduk kada kawa, karena tecucuk bilanya ulun berabah. Hah? Karena dia tuh kayak udah lepas, Kak. Oh. Lutut udah ke sana, Oke, oke. ini Visual lepas. pian kayak apa melihat kulitnya? Apakah ada yang muncul? Iya, muncul. Tapi alhamdulillahnya muncul tuh nya kada luka, kada keluar. Oh ya, Jadi tulangnya artinya kan, cuman oh, artinya kan kayak kulit terpulas didorong, didorong di dalam. Oh, kulit terdorong. Oke. Kulit dalam. Masih, makanya karena ulun tuh berusaha untuk kada berabah atau pingsan tuh supaya nya tuh kada luka, Kak ai. Kayak alhamdulillah masih kuat nah. Aduh, rasa tangan pinggang lo nih. Jadi seandainya ulun pingsan mungkin robek ya keluar ya. Karena pian kada kontrol lagi. Ya, oke. Anu, tulang itu tajam kaytu nah. Pelipatan dengkul kah? Lain, paha, Kak. Aduh. Paha, tulang besar. Aduh, aduh, aduh. Oke, oke. Habis itu sudah lo, karena jatuhnya tuh kayak split gitu nah, Kak. Oke, jatuhnya split gitu. Oke, oke, oke. Nah, habis itu sudah, singkat cerita, akhirnya suami nelfon nih, sudah dapat ban nih. Oke, dapat kontak. Dapat anu lah, kontak lah sudah, dari orang yang lewat pulang kerja. Iya, iya, artinya kabarkan ke Iya, anu, suami, akhirnya suami dihubungi sama orang sana, telepon lah kayak laki ini nyata lo abut lo sudah lah, jar ulun lo pian tenang, tenang. Langsung aja bawa tenaga medis, langsung bawa ambulan. Oke. Ulun ini berusaha untuk anu lah, supaya inya kada abut, karena kedua kali lo inya datang apa, berusaha untuk tenang kaytu nah, biar inya tuh kada yang gugup banar jua lo bininya. Pasti, pasti panikan. Akhirnya sidin sorang bawa ambulan, bawa bidan. Bidan nyupirnya langsung. Sidin sorang membawa, habis itu langsung anu, datang ke lokasi itu, alhamdulillah sudah banyak warga yang bantu Gotong. Selimut lah ibaratnya. Oke. Untuk ini kan diikat loh, Kak, biar kada begarak loh tulangnya tuh. Wih. Dan ulun kada mau diangkat langsung pada saat itu, posisinya kada berubah ulun karena ulun takut itu makin parah kan kalau diangkat orang yang kada ngerti. Makanya ulun nunggu tenaga medis dulu. Dan siapa pian, kan? Dan pian dengan sadarnya memberikan itu, kada tunggu dulu. Tunggu dulu lah, Bu. Kayak orang kan pasti abut lah menukan bantuan lah, Kak. Pian menghadapi itu. Ulun kada nyangka, Kak, ulun bisa kayak itu di posisi itu karena mungkin reels yang ulun tonton tadi ya sih. Sangat membantu media. Sangat membantu. Explore kalian tuh membantu. Explore membantu loh, guys. Jadi, Kak ai, ulun berusaha tenang pokoknya, kayak kalau di saat ulun tuh yang merasa jantung kan duduk-duduk. Iya, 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 pasti. Ulun tarik napas, Kak ai. Tarik napas kayak handak langsung dibari orang minum loh, Kak. Kada dulu, jar ulun, tunggu dulu, ulun masih gugup banar, jar ulun lah. Pas sudah ulun mulai tenang, hanyar ulun minum. Oke. Habis itu hanyar, apa namanya nih, pas tenaga medis datang, hanyar ulun mau diubah posisinya, Iya, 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 dipulasakan sidin, Kak. Iya, iya, iya. Karena ulun yakin dong kalau tenaga medis pasti bisa lah, perawat kah, mantri kah, atau bidan paling kada tahu lah inya lo, Kak. Tahu teknik lah. Tahu teknik lah. Jadi akhirnya nunggu bu bidan, sidin yang manuakan, kayak mutarakan batis ulun supaya bujur nih Iya, iya, posisinya. Supaya nyaman digotong. Dan itu rasanya, Apa? Apa yang terjadi di tubuh pian, apa yang terjadi? Itulah pokoknya. Sesakit itu. Ya, sakit banget. Karena tajam, jakanya patahnya tuh kayak gini aja loh, Kak. Kada mungkin kada nusuk-nusuk daging kan? Aduh, aduh. Yang sakit itu nusuk daging. Membayangkan tajamnya tuh kayak ranting patah tuh jadinya. Ya, pokoknya kayak bambu, Kak. Aduh. Ronsennya tuh kayak bambu gitu. Coba pengen lihat di anu tuh. Jadi, Kenapa kayak mau melihat? Nah, akhirnya dibawa ke ambulan. Dibawa ambulan ke Nah, itu perjalanan 1 jam loh, Kak, ke tempat, ke rumah sakit. Dan itu udah diminumi obat kan, ulun sudah bilang, Eh, bukan. Bilangi Bu Bidan bawa obat anti nyeri langsung. Ulun ini minta, Kak ai, suami ini supaya langsung disiapkan. Sabar, pian ini kejadian tapi punya ilmunya ya. Karena ulun berusaha tenang tadi, Kak ai. Oke. Alhamdulillahnya. Ulun kada nyangka jua kayak Ya, bisa mengatasi, yang mengatasi. Jadi kayak langsung lah yang lah suruh membawakan obat nyeri segala macam, madahi laki nih. Sudah akhirnya dapat obat nyeri tadi. Oke, oke. Sudah segala macam dibawa lah. Nah, dan perjalanan menuju ke rumah sakit itu 1 jam perjalanan. Sebenarnya kalau yang normal aja setengah jam mungkin tembus ya. Karena membawa orang patah tulang nih lah, jalanannya kayak ini, kayak ini pulang, Kak ai. Oke. Dan itu sangat menyiksa sekali ya, jalanan kayak ini. Jaka jalan Abang, aspal, aspal kah tanah? Tanah, Kak. Waduh, tanah Dan kayak ini, ditambah lagi, iya, belubakan, Dan itu lubang-lubang. Gigit selimut supaya kada Supaya kada baadu tremor, Kak, tremor pokoknya. Tremor tuh, Bang. Sudah kada kawa lagi di tingkat yang kada kawa nangis lagi gitu nah. Tapi pas pertama melihat laki nangis, Bang. Kayak mengadu tuh. Ih, kayak anu, tapi kan inya lagi membawa nih, lagi membawa nih. Tapi akhirnya yang membawa ambulan ada supir ambulan. Ya, ya, yang memang bantu. Jadi laki mendampingi di samping. Dan sudah akhirnya jalan sampai rumah sakit. Oke, sampai rumah sakit apa ngarannya? Rumah sakit Hanau. Hanau. Ah, Hanau. Hanau. Mau saking jauhnya dari kota lah. Iya. Kayaknya banyak masyarakat Dayak dari sana. Ya. Oh, oke. Oke. Dirawat lah di sana, Dirawat, didiagnosa, nginap 1 hari. Itu tadi patahannya lumayan. Oh, itu yang keluar dari keterangan dokter bahwa patah. Lumayan. Dan kada bisa ditangani di situ. Oke. Akhirnya dirujuklah ke Palangkaraya, Doris, Rumah Sakit Doris. Rumah Sakit Doris ke, oke, oke. Jadi 10 jam perjalanan nih. 10 jam perjalanan dong. Dan itu makanya kalau ditanya yang paling sakit dari semua itu, Kak ai, perjalanan. Oh, paling sakit yang ulun rasakan itulah ya. Perjalanan dan karena kada diambil sikap jua, cuma dibawa aja dulu. Kada kawa diapai, kada kawa diapai. Ya, paling dikasih apa sih namanya, gips yang Ya, apa kayak tulang untuk menahan aja supaya jangan gerak. Tapi tetap goyang dia, Kak. Ya kan di jalan. Apalagi kalau terlanjur lubak tuh, waduh. Itu dan kada kawa duduk jua ulun, kada kawa duduk, kada kawa. Kada kawa duduk yang kayak apa? Kada kawa berabah tuh, Bang. Oh, oke, terlentang aja nih. Terlentang aja, kada kawa miring kanan miring kiri, kada bisa. Aduh, aduh, sakit. Sudah ulun usahakan, ulun usahakan untuk balik kada kawa karena bakal tegarak kayaknya nih. Tidak bisa. Dan itu obat nyeri kada mempan sama sekali. 10 kali buat nyeri kayaknya tetap sakit. Kalau kawa lah diulang, nauzubillah sih. Kada, maksudnya seandainya bisa ulun minta dibius aja deh tidur. Iya, nah, sekalian aja bius. Seandainya ulun tahu daripada menahan itu, nih, ya, oke. Tapi ya kada kawa. Mungkin itu ya ulun menghapuskan dosa-dosa ulun, ya Allah. Enggak, iya ya, Pak. Lanjut, karena itu kan hal-hal yang menyakitkan ya lo. Menyakitkan banar, Kak ai. Jadi itu pang dah, bejikir ja lagi di jalan tuh, tapi banyak sih hikmah yang ulun ambil dari situ. Sebentar, jangan langsung habis. Di Rumah Sakit Palangkaraya. Rumah Sakit Palangkaraya dulu. Langsung habis ya. Jangan langsung habis. Rumah Sakit Palangkaraya. Kayak apa dokter mendiagnosa? Kalau sampai Ada kada istilah-istilah penyakitnya atau ya udah patah tulang aja, udah kayak itu aja? Patah tulang, cedera pang, patah. Patah memang terpisah lo anunya tuh, tulangnya jadi. Tapi pian kada dioperasi? Dioperasi dong. Nah, operasi kan? Awalnya, Kak ai. Nah. Awalnya tuh, Kak ai, ini kan namanya di kampung ya, orang-orang urut aja, urut aja. Ulun dari sejak awal sudah ke rumah sakit. Udah kayak gitu aja ulun. Iya, iya. Suami pun langsung menuju. Pokoknya kita ke rumah sakit di mana bini ulun ini cepat ditangani, kayak di film-film tuh nah, Kak. Yang terbaik. Rumah sakit berapapun pokoknya tolong dicepat Kayak di Indosiar gitu nah, Kak. Ini CTV Indosiar kayaknya gitu. Pokoknya jar ulun, akhirnya aku mengalami langsung lah, kayak mendengar suami ngomong kayak gitu tuh nah, Kak. Iya, pokoknya yang terbaik yang bini ulun ini bisa langsung ditangani, nangis kayak laki ulun, kayak jar ulun melihat laki ulun kayak itu nangis jua ulun, kayak ya Allah, merepotkannya aku nih lah. Nah, satu hal ya kayak yang maulah ulun tuh kayak ibaratnya kada mau bermalas-malasan, kada mau lemah, kada mau ibaratnya, motivasi untuk cepat sembuh tuh ulun kada mau mengalihi siapa-siapa. Oke. Meskipun pada dasarnya pasti mengalihi. Tapi handak cepat keluar dari zona itu nah, Kak. Karena maksudnya aku harus banget nih biar supaya jangan urang lagi nih ngurusi sorang nih aku kan. Kada handak nih lawas anu mengalihi nih. Itu nah ibaratnya. Tapi mau kada mau ya tetap mengalihi, Bang. Tapi kan itu perasaan kita. Orang-orang pasti care kok. Tapi kalau suami pasti care loh, pasti care, pasti peduli lah. Kayak bujuran loh, Kak, kayak kada enak banar, Kak ai. Kita kada berdaya tuh kada enak. Pasti. Ulun aja garing juga beberapa waktu semalam tuh langsung handak ke sini. Ulun kada pernah sakit loh, Kak, seumur hidup nih. Kada pernah diimpus, kada diimpus tuh. Kayak Fir'aun pian. Kada, maksudnya kalau sakit pilek lah biasa. Sama, ulun kada pernah masuk rumah sakit. Swear, 35 tahun kada pernah masuk rumah sakit yang dirawat, diranjang pasien kada pernah. Nengok-nengok pernah ya. Paling sakit yang kayak demam, menggigil kayak itu kan wajar. Itu kan sudah kayak pada handak kayak apa, tapi indah ke rumah sakit, indah bawa ke rumah sakit. Nah, itu kayak dasar ulun pada kayak kada percaya ulun tuh jadi pasien di rumah sakit. Biasanya ulun yang maharagu urang, iya, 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 paling membawakan. Biasanya ulun yang melelangi, paling membawakan. Ini ulun yang jadi pasien asa kayak mimpi kan. Kayak Ada rasa ketidakterimaan nggak ada sih? Dalam artian handak Ketidakterimaan. Ya, maksudnya indah dirawat di rumah sakit. Kada, ulun dari awal sudah kita ke rumah sakit. Oke. Karena ulun percaya kayak Iya, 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 kita kepercayaan ada. Langsung ke medis gitu nah, kita ke medis. Ada ya kayak banyak nih, termasuk supir ambulan ulun, kita ke anu dulu kah jar, ke anu mantri kah? Atau anu Kada, ke tukang urut dulu, kada jar ulun. Langsung ya. Tukang urut di ujung-ujung dioperasi ngapain ya lo? Maksudnya Iya, iya. Tapi sidin bagus ya menyaranakan ya lo. Ngarannya saran kan kada apa-apa kita ambil kah atau apa kayak apa terserah. Tapi pada saat itu memang tujuan ulun ya rumah sakit. Oke. Masa penyembuhan pian tuh siapa yang menyarankan? Dokter kah atau memang ada metodenya? Apa itu, Kak? Maksudnya? Kan masa penyembuhan kena pian ada mencoba belajar jalan, pian pakai kursi roda. Berapa waktu pian pakai kursi roda? Ulun pakai kursi roda sebulan. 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 Jadi, Kak ai, untuk tahapan-tahapan yang ulun jalani ini lah, Kak. Sebenarnya tuh dokter secara ini nih kada menjelaskan ulun harus baapa-baapa apa. Inisiatif, Kak ai, cari referensi. Kita handak sembuh cepat tuh baapa nih? Oke. Baapa cari referensi di TikTok, pokoknya di Google tuh cari. Biar kita bisa cepat bisa jalan. Apa olahraga yang bisa apa dilakukan untuk mempercepat pemulihan segala macam tuh di-googling, Kak ai. di TikTok segala macam. Dokter tuh cuma menyarankan makan pun kita tuh harus inisiatif bertanya, kayak kada kawa, karena dokter tuh banyak loh, Kak, pasiennya, Kak, kada kawa menjelaskan secara satu-satu. Ya, kita bukan special person lah, kadanya kita aja pang diurusi sidin gitu loh. Iya, jadi kayak ulun wajar pang lah medis tuh kayak gitu, tapi kalau seandainya kita nih inisiatif, sidin menjawab, Kak ai. Iya, iya, iya. Jadi kitanya yang berkomunikasi. Dan ulun ini untungnya lantih, Kak ai. Dasar kok mengiyakan. Untungnya lantih, jadi kayak kada supan betakun-takun dokter, karena ulun pikir konsultasi jar ulun mahadangnya jar ulun 5 jam. Konsul 5 menit keluar rugi. Ih, baik dilawasakan. Jadi kayak percaya lah, ulun catat apa yang handak ulun tanyakan ke dokter. Dan ternyata para pasien-pasien yang lain ini kada kayak itu, kayak inya tuh kayak pasrah apa yang disampaikan kayak seadanya. Jadi next konsul ke berikutnya, minggu berikutnya kan konsul lagi nih. Kayak mama di rumah mengipuhi dokter. Nah, pokoknya ulun tuh memang ulun pikir lo harus lebih apa ya, harus kita yang berusaha untuk, kita yang butuh nih. Jadi akhirnya ulun tanya ke dokter nih, "Dok, ada beberapa pertanyaan yang mau ulun tanyakan." Sudah kayak diskusi. Pokoknya kayak konsul skripsi, Kak. Kayak diskusi. Jadi laki ulun tuh sampai kayak, "Oh iya sih, bagus sih kayak gitu." Iya, iya, karena kami lawas 5 jam antri, Kak. Aduh. Jadi kayak akhirnya tanya ini, "Waduh, Mbak, Mbak aja deh yang tanya saya seperti ini, yang lain nggak ada." Dokternya pun menanggapinya langsung kayak itu loh. Tapi dokternya lucu jua, kayak maksudnya di sini tuh galak tapi sebenarnya tapi senang aja menjelaskan. Iya, mau sih menjelaskan. Pertanyaan bagus, tapi kayaknya kamu aja yang bertanya. "Mohon maaf ya, Dok, saya takutnya salah, lebih baik saya tanyakan langsung ke dokter. Saya jauh pulangnya, Dok, ke Pangkalan Bun ya ulun. Jauh dari sini." "Oh iya, iya, apa?" Yang tanyakan lah, makanan apa yang boleh, dan habis itu, "Bujur lah, Dok, jar orang kayak ini kayak ini, bujur lah, Dok, ini nih." "Oh, ternyata kada. Yang ulun takutkan selama ini apa?" Habis itu, "Boleh makan apapun, kamu nggak ada alergi kan?" gitu dokter lo. "Kalau selama kamu nggak ada alergi, kamu boleh makan apa aja." "Oh iya, bagus, alhamdulillah," gitu kan. Habis itu ini, pokoknya ulun tanyakan lah. Habis itu proses penyembuhan ulun ini kira-kira kapan, "Itu tergantung kamu," jarnya. "Kamu semangat kamu seperti apa dan sebagainya. Tapi kayaknya kalau dilihat kamu ini cepat sih sembuhnya," jar sidin kayak gitu. Iya, iya. Artinya kan ada harapan di sana. Oh ya, aku bisa deh. Nah, karena ulun tuh kayak kadada pikiran kayak, "Ah, aku bakal, maaf lah, Kak, aku bakal cacat ayo." Kayak mungkin handak dipikir kayak itu. Iya, kadada. Dan tapi di setinggi-tingginya semangat ulun, di situ sedikit ulun, maksudnya ulun usahakan untuk setitik ikhlas lah, ibarat kata setinggi-tingginya ulun menaruh harapan. Anu. Kalau seandainya memang dalam proses pemulihan ulun ternyata ulun akhirnya akan ada kendala dalam berjalan atau segala macam, ulun harus siap kayak itu nah. Ibaratnya ulun kayak apa ya, paham lah, Kak, maksudnya tuh. Paham. Jadi manajemen emosional ini. Ya, ulun tuh belajar di situ, Kak. Jadi ulun tuh nah ngomong sama suami kan, kan pada saat belajar langkah tuh dia memang kadada ininya, Kak, kadada alat bantunya itu. Tenaganya memang benar-benar kadada. Jadi kayak ulun tuh aja sampai nangis loh pertama itu kayak, "Hah, ulun ini kenapa kada kawa begarak?" Padahal otak ulun ini menyuruh begarak. Heh, paham lah, Kak? Jadi kayak di titik yang kayak ulun ini selamanya kah kayak ini? Tetangis kada pian di situ? Nangis, Kak ai. Laki ulun nangis jua kayak, "Kada apa-apa, belum lagi." Inya tuh pang kayak yang meanukan ulun tuh nah kayak menyemangati. Menyemangati banar inya tuh kayak, "Kada apa-apa, kena bisa ai," jarnya. Ya, itu tuh mindset laki-laki tuh. "Kena bisa, kada apa-apa, belajar sakawa pian." Inggih, jar ulun, sudah ai lo. Daripada mengeluh jar ulun lo, kada kawa, kada kawa, mending ku coba kayak itu. Akhirnya sedikit demi sedikit kayak begarak yang dari yang sedikit banar sampai yang ulun bisa sampai tebentuk mungkin lah anunya, ototnya sudah mulai kada kaku lagi. Latihan ulun kayak ke terapis ulun, Kak ai. Kada disuruh dokter tapi ulun memang berinisiatif ke terapis tadi. Yang ayo ke terapis, laki ulun belum ayo ke terapis. Habis itu kayak anu apa yang takuni boleh lah ini, ini, ini. Misalkan kan ulun ini pernah jua ada beberapa pandangan orang yang jarnya kalau kita tuh sudah patah tulang atau mengalami cedera apa cacat lah kayak gitu lah, itu kada boleh kayak bekerja keras lagi, kada boleh berjalan jauh apa. Masa iya sih kayak itu nah. Tapi di satu sisi ulun pernah nih ingat nonton Deddy Corbuzier, inya tuh pernah lumpuh jar ulun, tapi inya melakukan olahraga malah lebih kuat sekarang. Yes, yes. Jadi ulun kayak lebih percaya mana kayak itu nah. Tapi akhirnya lo ulun ke terapis, ulun tanyakan tuh kayak, "Eh, malah justru harus diolahragain, Mbak," gitu. Nah, bujur lo jar ulun. Karena ulun ini kayak ragu lo, Kak. Jar orang sampai kapanpun kan kada pernah sama lagi jarnya lo. Ulun dengar itu tuh kayak anu ya pang. Masa kayak itu nah, kada akan pernah sama lagi kah kayak itu nah. Kayak ya sudah ai. Tapi harus ikhlas di situ kayak. Jadi pada saat ulun kada sesehat sekarang tuh, di situ ulun melewati yang masa, "Iilah, harus ikhlas kalau seandainya kada kayak itu." Gitu. Kalau seandainya kada seperti Karena kan ekspektasi kita sesehat ini. Tapi kan kita kada tahu kan dalam perjalanannya sesehat apa. Jadi ulun harus siap di situ seandainya ulun tuh ternyata dalam proses pemulihan ini ternyata memang benar kada akan bisa sama lagi, ulun harus menyisakan ikhlas di situ kayak itu nah. Jadi ulun bepandiran laki. Berarti ulun harus ikhlas yang lah, jar ulun, misalkan seandainya ulun tuh memang berjalan akan pincang seumur hidup, jar ulun lo, kada apa-apa lah pian. Kada apa-apa ai, jarnya inya tuh. Ulun tuh sebenarnya ada kekhawatiran laki berubah kayak itu kan. Kayak apa? Kada apa-apa, Mai, kada usah dipikirakan kena-kena tuh, yang penting hari ini pian lakukan apa yang bisa pian lakukan, jarnya kayak gitu. Ulun mana berpikirnya tuh. Dan ulun butuh itu, meskipun ulun tuh sebenarnya sudah tahu kayak jawabannya tuh kan kayak itu, tapi ulun harus mendengar itu dari harus keluar langsung, yes. Jadi ulun tuh kayak tenang kayak itu nah, tenang kayak itu nah dari inya lo. Kada apa-apa yang ai, bisa, pian pasti bisa itu, alhamdulillah kayak. Akhirnya melewati itu, setiap hari ulun lakukan rutinitas yang positif lah, jauh banar dari rutinitas. Berdampak kada pian memposting postingan tuh di, memposting aktivitas itu di media sosial? Berdampak. Karena banyak yang menyemangati lo. Nah, satu, orang-orang yang menyemangati itu. Yes. Dan tapi kayak yang lebih menariknya adalah ternyata ulun tuh hanyar tahu lain ulun aja yang sebenarnya kayak itu, banyak yang lebih parah. Dan ternyata kan ulun main TikTok akhirnya kan. Kenapa ulun main TikTok? Karena ulun mendapatkan informasi kan dari TikTok dulu nih. Oke, oke, oke. Kayak misalnya masa pemulihan yang cepat apa, minuman yang apa, suplemen yang bagus apa dan sebagainya, rutinitas orang patah tulang seperti apa. Dapat dari TikTok, bermanfaat bagi ulun. Ulun handak jua bermanfaat gasan urang kayak itu. Oke, oke, oke. Akhirnya ulun bikin akun TikTok ai. Dari dalam masa pemulihan itu, ulun bisa konsisten karena ulun upload-upload video itu. Iya, iya, iya. Akhirnya ulun seorang bersemangat untuk konsisten latihan apa segala macam. Apa namanya nih, akhirnya orang-orang yang sama-sama mengalami yang serupa kayak ulun bersemangat jua melihat ulun gitu nah, Kak. Jadi kayak seorang tuh bermanfaat jua tuh nah gasan orang, kayak alhamdulillah kayak itu nah. Jadi semangat jua ulun nih kayak, Iya, iya, iya. Oh ih, ternyata harusnya ya kayak Kak Winda nih apa berjemur, berjalan-jalan, harusnya kayak Kak Winda Dewa nih. Dan kan banyak banget kayak yang men-DM ulun, apa ibaratnya tuh minta saran, sharing segala macam. Oke, berbagi ilmu jadi ini. Iya, jadi kayak sharing. Kapa kayak apa jar ulun, kayak ini, kayak ini, kayak ini, dari mana-mana aja orang betakun lah. Habis itu kayak ulun sampaikan aja sebisa ulun, habis itu ulun balikan lagi. Kalau misalkan pengen lebih bagus lagi, lebih baik konsultasi langsung ke dokter. Yes, artinya kan ada pengawasan kadang-kadang. Kalau ulun ini tergantung sebenarnya apa-apa tuh tergantung diri kita jua pang masing-masing jar ulun lo. Kayak orang bisa sembuh cepat itu tergantung lukanya separah apa, Iya, iya, itu pulang. Habis itu kayak pengobatannya seperti apa. Kada kawa pang ulun menyamakan jar ulun lo, kayak misalnya ulun bisa 2 bulan jalan nih, belum tentu orang lain bisa 2 bulan kan, lebih parah misalnya lukanya. Jadi ulun bilang kembalikan lagi, lebih ke apa, konsultasikan langsung ke ahlinya jar ulun lo. Apa yang ulun sampaikan nih sepengalaman ulun aja. Kayak gitu. Jadi bisa jadi berbagi kayak itu, Kak. Jadi bermanfaat lah bagi orang lain. Akhirnya kan media sosial tadi jadi sisi mata ya, si positifnya dalam hal dampaknya kan. Iya, betul. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Jadi semangat jua ulun bikin konten dan jadi konsisten. Jadi kalau misalnya males kayak sayangnya lah kada anu, apa, ibaratnya kalau aku kada konsisten nih, kayaknya aku Kayaknya ada yang dan ada orang yang memang memantau perkembangan pian. Iya, memantau benar-benar. Jadi Berapa bulan totalnya dalam penyembuhan? Kalau recovery pas di Kalteng kemarin kan kurang lebih 5 bulanan ulun di sana. Lumayan ya lah, 5 bulan. Setengah tahun jua pang. 5 bulan, nggih, 5 bulan. Tapi ulun bisa jalannya tuh dari 3 bulan. Alhamdulillah sudah bisa jalan, tapi masih yang pincang sedikit. Bertahap, kayak kada bisa langsung jalan normal, kan bisa. Jadi memang belajar langkah. Sekarang sisanya apa? Sakit, rasa saat sakit? Ini sakit kalau kecapean aja sih, normal aja sih, kayak misalnya jalan Ada jauh. Nyeri, nyeri lah atau kayak apa? Kalau nyeri yang kayak nyeri dari awal operasi sampai sekarang tuh ada yang nyeri yang banget, yang kayak apa ya lah, normal aja sih, Kak, alhamdulillah. Oke, alhamdulillah. Cuman apa, kalau misalnya kelamaan besila, Kak, jar urang. Oh, iya, besila, belipat batis. Karena kan ini kan masih dalam proses loh. Singkal, Kak, jar urang. Singkal. Nah, tapi itu ulun merasakan itu berangsur berkurang singkalnya tuh karena ulun latih ototnya. Nah, jadi Baapa pian? Ulun latihan pakai resistance band, Kak. Jadi ulun pakai loop band. Tahu, tahu, paham, paham, paham. Yang karet itu. Iya, paham, buka, buka. Jadi itu membentuk otot ini ulun bagian area paha. Nah, habis itu kayak wall sit yang kayak gini di sini. Kayak orang olahraga gitu. Yes, tahu. Dan ulun itu ulun sudah ulun konfirmasi lawan dokter dan terapis Bahwa itu aman. Bahwa itu boleh dan sangat dianjurkan. Oke. Jadi kan ada orang nih, jangan, jangan kayak gitu, kena ikam, kena ikam malah anu nih, bermasalah ini apa segala macam. Ternyata Ulun tanyakan aja langsung lawan Iya, iya. Baik yang ahli, baik tanyakan kepada ahlinya, jangan bisa-bisa seorang. Daripada ulun mengira-ngira loh, Kak. Malah takutnya salah. Jadi akhirnya kada apa-apa nih ulun, kada jadi apa-apa nih. Akhirnya ulun tanyakan boleh lah, mau malah dianjurkan. Boleh, Mbak, tapi memang harus tahu awalnya akan sakit jadinya. Karena memang lah, Kak, orang yang kada cedera aja sakit loh. Iya. Kita karena kan itu merobek, wah, istilahnya merobek apa ya, kan. DOMS kah aja orang tuh. Iya. Nah, jadi kita pasti bakal sakit dulu. Apalagi yang cedera pasti akan sakit di area itu. Jadi semalam ada, ulun lawas kada olahraga. Pas ulun ke Balangan habis perform. Oh iya, iya, tuh nyanyi tuh. Itu ulun semingguan kada olahraga, Kak ai. Kah? Jadi mana kecapean. Oke, oke. Kan perjalanan jauh nih, Kak. Jauh, ya, jauh di mobil kan. Pinggang paling kada. Paha kan. Iya, terlipat. Kan paha ini kan jadi tumpuan loh duduk. Oh iya, bujur, bujur. Besar loh. Beratnya ya. Jadi ulun sempat mengalami anu tuh kayak nyeri sakit, mungkin sarafnya atau apalah, ototnya kayak tertarik lah. Karena lawas kada olahraga, ulun bawa wall seat. Isuknya langsung sakit. Nah, tapi kada apa-apa, itu sehari dua hari ampih. Secara fisik lah paling kada. Secara fisik, inggih, aman aja. Jadi kayak gitu pang. Jadi memang harus, yang ulun sadari olahraga tuh ternyata menyembuhkan yang sakit. Yang sekarang ulun alami lah, ternyata olahraga tuh menyembuhkan yang sakit. Meskipun sakit tapi menyembuhkan gitu. Oke, oke, oke. Ya ada sih. Ya akhirnya kan jadi terapi kan. Iya, akhirnya jadi terapi ternyata olahraga. Oke, saat ini yang masih pian lakukan apa? Yang tadi rutinitas itu tadi? Iya tadi, jalan kaki keliling komplek masih pakai Samsung Health tuh. Oh iya, iya. Jadi jalan pokoknya paling kada 2000 3000 langkah sore kayak gitu. Kalau misalkan ulun lagi rajin pagi sore ulun lakukan tuh. Oke. Misalkan pagi jam 7 sampai jam 8 misal lagi rajin. Tapi itu tidak merubah perform dalam menyanyi? Kada, alhamdulillah, malah justru bagus. Nah, tapi apa namanya, awal-awal tuh sempat ragu jua kayak untuk pakai heels awal. Oke. Pakai heels ragu, tapi pas ulun coba, tapi karena ulun tuh sudah ulun gas dari awal latihan-latihan itu tadi, ternyata pas di Banjar, pas bulik tuh ulun bisa semua, naik tangga bisa, jalan jauh sudah bisa. Naik motor? Naik motor bisa tapi belum dibolehin suami. Oke, jangan dulu, jangan dulu. Pasti beganangan lah. Takut lah. Jadi karena mungkin habis kontrol yang pas balik ini, kan Oktober balik nih ke Palangka, nanti kontrol dulu, kalau jar dokter boleh aja boleh, karena bermotor. Jadi sementara ini ya dikawal dulu lah. Oke, tepuk tangan dulu dong. Luar biasa. Karena upaya pian untuk sembuh tuh cukup panjang jua masanya. Lumayan. Aduh, kalau ditanya yang benar-benar effort banar dalam hidup ulun ya, effort ulun bangkit dalam sakit. Bangkit dari patah tulang. Kalau selama ini tuh santai banget orangnya, kayak mengikuti alur aja hidup ulun tuh. Tapi pas ulun sekalinya dikasih Allah ujian ini, Kak, sakit tuh, di situ ulun benar-benar merasa, oh ternyata yang mengusahakan diri kita sorang tuh diri kita sorang. Handak sembuh tuh diri sorang, handak baik diri sorang, handak sehat diri sorang. Jadi kada kawa orang, biar orang support kayak apapun, kayak motivasi ikam harus ini, mun sorang kada kawa kayak. Mun sorangnya mengoler. Nah, itu jua belajar konsisten. Ternyata sesulit itu konsisten tuh. Sesulit itulah. Selama ini ulun santai banar kai. Jadi kayak ulun ngomong lah, kayak lawan laki ulun tuh yang dalam hidup ulun yang ulun lakukan sekonsisten ini nih pas ulun sakit nih pang. Pemulihan sakit yang ulun bangun setiap hari, sarapan sehat, bangun pagi. Oh, mengatur pola hidup Anda ya? Mengatur pola hidup, Kak. Jadi yang awalnya kan ulun santai banar nih, Kak. Kayak sembarangan banget. Guring begadang sampai jam berapa santai. Guring kada apa-apa. Ini jam 11 paling kada guring dah, kai. Ada kan rutinitas nih, kalau sekali-sekali kada apa-apa. Pas di rumah suami, pas pemulihan tuh kayak ulun bener-bener pola tidur diatur, pola makan, makanan sehat yang sayur kada pernah kada, biasanya masa bodoh lah kayak itu lah. Kayak sekarang harus ada bayam, Oh, iya, iya. harus lebih ada care dengan telur. Protein, Care, gizi. Ternyata protein itu penting banget. Habis itu kayak kalsium tuh apa, dan harus jemur setiap hari, harus kena matahari dan sebagainya. Dan itu ulun lakukan rutin setiap hari selama ulun pemulihan. Dan itu ya jar ulun kayaknya pencapaian hidup ulun yang paling besar ya ini. Iya, sembuh. Kayak ulun bisa bangkit dari sakit itu tadi. Dan mengatur kembali kehidupan pian ya. Iya, lebih teratur. Lebih care begini. Mungkin Allah menegurnya di situ kata sih. Iya, itu kan jadi positif juga sih. Oke, next question sebentar. Asik kan? Ini panjang banget ya cerita kita. Next question, next question. Mam Yus nih, Yuns Flow. Halo, Mbak Yus. Coba tes Winda versi kalem. Wow, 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 wow. Versi kalemnya Winda ini kayak apa ya? Kalau ini kalem orangnya mah. Kalem Winda nih. Mama nih. Pian kalau handak yakni, kalau pian handak melihat versi kalemnya Winda, nanti kita kan satu film. Garing nggak sih? Eh, kada, garing aja kada kalem kai. Garing aja kada kalem. Ketawa terus lagi ulun. Kada tahu ulun versi kalem pian ini kayak apa. Kayak apa lah? Kada tahu, kada tahu. Ulun ini kayak apa, Kak? Kada tahu. Hah? Pian kalau handak melihat Winda kaya apa kena ada di film yang tahun depan akan tayang. Itu sangat kalem, Nah, itu guys. Kalem banar guys ya. Aduh, akhirnya kita satu film yo, siapa tahu kada menyangka. Iya, betul sekali. Tapi kita syuting belum tayang, nanti nantikan aja lah nanti pas tayang. Betul. Oke, next question. Kada, tepuk tangan untuk semua pertanyaan-pertanyaannya, lumayan seru. Senang banget ulun pokoknya Kak Winda sudah cerita banyak banar hari ini. Masya Allah. Lebih dari sekedar ekspektasi saya. Mai, tapi apalah. Kayak apa perasaan pian saat ini? Perasaan ulun nih kah? Ya paling kada sudah datang sini lah dulu. Perasaan ulun lah. Pina ladar pang awak. Ya itu tadi pokoknya. Pokoknya senang lah, Kak. Sudah di Jadi ya, setelah ini masih ada manggung-manggung keliling kota beberapa. Ada, insya Allah. Tapi ini lagi wedding sini. Oh iya ya, main-main di wedding sama band yang ini lagi. Kalau sama Jeb kan khusus yang perform acara. Kalau band yang ini, band-bandan pian? Band-bandan nih. Ya biasanya ngisi wedding juga. Ngisi wedding reguleran. Nah, sekitaran Banjarmasin. Event, event. Event-event. Event wedding. Oke, kita doakan kawan-kawan mudahan Kak Winda selalu dalam kesehatan, Amin ya Allah. Karirnya semakin melejit dan rezekinya diluaskan. Pokoknya hal yang baik lah akan Kak Winda terima selanjutnya setelah ini Amin ya Allah, amin ya Allah. Banyak dampaknya pasti setelah dari Warung Poros. Biasa sih kayak itu. Wow. Biasanya sih kayak itu. Apa tuh? Banyak hal-hal yang menarik dan baru lah yang akan pian dapatkan. Wah, masya Allah. Dan kawan-kawan jangan lupa follow semua akun sosial media Poros Kalimantan, Betul. Akun sosmednya Kak Winda jua, dan kita tuh pasti akan tetamu lagi Kak Winda lah. Masya Allah, amin. Insya Allah akan tetamu lagi. Dan jua jangan lupa nantikan salah satu film yang kita tuh kada seframe sih. Eh, kok kita seframe kada sih di film akan datang? Satu frame kayaknya. Kita tuh satu frame. Oh iya, yang pas Kita tuh satu frame. Pas pian melihati ulun lagi. Undang di acara kawinan. Iya, iya, iya. Karena ini kan tayangnya masih bulan-bulan kena. Iya. Jadi potongan video ini masih bisa ulun tayangkan ketika filmnya sudah rilis. Kayak gitu. Betul. Jangan lupa saksikan. Jangan lupa, guys. Pokoknya tunggu aja. Tunggu aja Winda Aldina Kesuma. Ya, tepuk tangan. Sampai di sini ulun pamit. Ulun Ananda Perdana Anwar. Saya Winda Aldina Kesuma. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.